tayo itinagal ni Apo tayong Yesus. Hintay nga rodan iti pagtaraon, dati kararwa tayo. Makuna na dito ikakapsat, makapay nagpatagunay dito, yung hantay ko mga liwliwayan. Kuna na dito Colossus 1:11. Sapay ko mapakirad kayo, babaen iti amin apigsa nga, nga agga po iti nagloryaan, apan nakabalin na, tapno maibturan nyo, nga si aanos, ken si raragsak, ti uray anyaman, mapaspasamak. Kuna, haan nga kan kanayon nga nalinak ti biyag ti tao. Haan nga kan kanayon nga nasalunat tayo. Saan nga kanayon nga agbibiyag tayo, tadal daw nga apot dun ti apo ata, panawan tayo dito nga biyag, agsakit tayo. Kaya't no, ikikan na tayo ni apo ti pigsakin salon, atahan tayo mo't nga kasla yusar, kadijay tanggap ti apo nga pangyusaran tayo, baka danto aldaw nga kunana, adda digijay paspasamak ti biyag tayo. Kaya't no, awan ti saw ti apo, awan kirid tayo. Awan pigsa tayo, awan ti pan nakabalin tayo nga mangiptur kunana no. Kasla binalitad ko lang daya kunana ito nga sapay kumata mapakirid kayo babaen iti amin a pigsa nga aggaputi nagloryan apan nakabalin na. Tapno maibturan nyo nga si aanos ken si raragsak ti uray yan yaman nga mapaspasamak. Amo yun yaman ti pasamak tayo. Aggapumot lang iti pigsa nga aggapu iti apo awan sa bali ti Biblia. Isu nga no, apay hantay baybayan deto. Isu lang ti pag-asa tayo. Ulit at dating ibagbaga. Nga uray dyan tinatayan, idinaglas na. Ulit. Nga uray kat kasano, ti kaado ti kanam, agkakaimas, agkakasustansya. Uray mat nagado, tinakadulin dita, kat hangka matakadan. Dahil dyan mat labitukam, ti pimigsakat, ken simmalun gapo dagita kan kanam. Ngayon naawan to palakat ti sao ti apo, nga iso ti mang pakirad, mang papigsa. Tapno mang tad ti anos, kada tayo intundumtan ti pasamak, si tayo di jay nakadagsang kasat. Si tayo ti nakakaasi. Ken si tayo ti nakaaling gagat iti plastar ti biyag na. Si tayo di jay nakaamamak nga kasasaad ti biyag. Iso nga, hantayo ko mga ibasbase iti panagbiag nga. Ibagbaga tayong daduma ka nang kumangag, taltalit tayo ni Kastoy, tanaga doon na apit na, taltalit tayo ni Kastoy, nakalako, nagdakalan, naglakwan na, taltalit tayo ni Kastoy, tanakasalsalon at, hangag saksakit, hangag kaslada tao, nga saksakidol. Kung kuna tayo, taltalit tayo ni Kastoy, tanakapaadal ti anak na, gawawat lata, nakanamnam ay. Ibagbaga tayo day tanaga doon, pakangkangga. Yamhan nyo laam mo. Data DJ sirib nga ng bulsak iti panunot ti tao. Sirib ti lubong ket nasakit ko mga ibaga. Sirib nga agapukon sa tanas data. Binulsak na ti panunot ti tao tapno hanga aglawag. Saan da nga maripar, handa nga mautob. Yan. Saan niya ti mas benhod sika lang tayo mapanmang magpibinin. Tabayan yun sis. DJ ti panunutan tayo kakabsat. Ngahan tayo kumaa. Di amoy ti kasi yung klase no kay iti kapanunutan. Imalmaldit mo ti inanamam. Kadagiti banbanag nga makita. Ket anya kadti ko na ti 2 Corinthians 4:18. Tako na di jay hanmi nga kitaan dagita banag nga makita ta mapukaw ko na. Antay nga kitaan dita dagita banbanag nga makita tayo. Mapukaw ata. Yung dati saksak doon tayo kapag dati adalan tayo, dati tayo hanga mapukaw. Kat dati tipigsa nga pudno. Tawan sa bali nga patigker na, papigsain na, pakiridan na, no hangat akin ulit. Ulitak manen. Ada pa yung parabol na dati Hindi maag na baknang. Sa bali, tinangusaran na, di oras na. Sa bali, di kapanunutan na. Nya, nga nagbibiyag. Sa bali, inururnong na. Kunana nga, aginanakan, kararwag, ragsakan. Kunana di jay, mangan kan, agbusugan, kunana. Taadu, tindulin ko nga maipaiting ka. Maag ko na ni Apo, amo yun na apa inawagan na ti maag. Han na mawatahan, nga lagi nga nakadulin, ha mga kararwa mangan. Iso nga, maag ko na ni Apo. Dahil kat ti mangan, dahil kat ti mapapigsa. Dahil kat ti pagsarbian na, data ilang-ilang ti tauhaan. Bituka, pigsa ti bagi, lasag.
Ngim kalpasan namat. Iti panag dalyasat dagiti panawon, dagiti tiyempo, panagtulid dagiti aldaw. At dagiti pasamak tayo nga hantay mo't pulos kaya. Hantay maaw-awatan. Ya, maririribukan tayo. Ya, uri babasit lang nga problema, maririribukan tayo. Ya, iban ho di dyan tinagtugawa mo, di bang ipatugawa mo. Ya. Katuman tabag na din, ay kaya. Itan ni, katnuno, pagsasama tayo. Jay, kataman na ko, ang gano'n. Jay, sister kasi. Tama, tirigat na. Ito nga kakapsat. Makitakit dito na. Nagpasaran na digay kuana digay nakapigpig sa ili nakabanbanwag so nga dapat kimensahe na ko makadatayo hantay nga abuson datay titud ni Apo nga salunat tano inusar tay lang kaso ginadal tay iti chapel tano usaran tay lang dagita nga salunat gapu dayta kababannog katatrabaho tayat tay lang ada kwarta mapanlagda bito ka. Kat ni Apo timang paralisa. Mangikat ti salon at awan mabalin ang tayo. Oreg sangit kat dara. Dati mensahe tayo dyan. So dapat amuan tayo nga nalaing. Narsirib tayo. Nga mangusar ti pigsa. Hangag na nayon nga nasalon at tayo. Hangag na nayon nga dakwarta. Hangag na nayon nga datumulong ka datay nga padatay nga tao. So dati adalan tayo nga mailunod ti tao nga kamatalag ti pada nga tao. Abay kang kanayon ka di tao nga da. Mabalin na itulong. At da pala itaang mamamot sumarunong al-alda. Unto nagtulid dagiti ado nga panpanawinin. Kat aglabas dan. Baka awanin di nga taon nga pagkamkamatal kan tayo. So dati adalan tayo silsilpuan tayo lang. Kat talo tata dagiti preacher tayo. Mr. Nora, Sister Cruising, Sister Nita. Naintad ko di chapel itay. Kalitad gamin, iso nga minsan, masasayang tirik na tigo. Apay nga no intay agbirok, ti kinabaknang, ti kararuak at nagadubambar. Apay hantay mautob, nga di baro, ay di baknang, dito nga parabol. Apay nawagan ti Diyos, di parabol na di kat, ti pamagat na kat, maag nga baknang. Maag. Ti English na rich full, foolish. Hindi ka kinamag, dumble, kung ni Apo kanya na. Kasabali, tinahusaran na ti panahon kang pigsan sa lunok na. Dagi siya indulin na. Itangal daw, alangkan. O sinot mga latatagta ko na narot. Tapos sana ibaga nga, kararwag, ragsakan. Tanagado indulin ko, nga makan. Uminom ka, agragsak ka, agbusog ka. Ngem ni Apo nanggag na, maag. Apa ibaga na nga maag. Apay, di ka din dulin na para kararwa ka di. Okay tam ti panunod ti minsan ti tao. So nga nakag-agawa tayo minsan. Ure mabsan ang tayo di agadal. Ure bebean tayo. Tati amu tayo deta. Deta sigura tayo nga lasag. Ti amu tayo. Haan tayo makwa. Han tayo nga datay malilaw. Malalilaw tayo. Ison nga nawagan na nga parabol di. Maag. Dumble. Kanabak nang. Richful. Di ti pamagat na Di Lucas 16. Amu. Jay tisipol na day kat Revelation 3:17. Kunana daamin kanya ko nawan masapul kon kunana. Sungagragsaka kon, kompleto na kon. Muiti ko na ni Apo. Maag ka kunana. Si kakit di ati nakakaasi. Si kakit ti dagsang gasat kunana. Napanglaw kan marigrigat ka. Tati amo madaking ka aminen. Lasag mo lang deta. Ngem ti kararwam. Kantay amo yupod no minsan nga taktakuban ni Satanas ti sirib nga nailangitan iti sirib nga nailubungan. Ulitik man yun, 2 Corinthians, basahin yun to. 2 Corinthians 4:18. Gapunang saan mi nga kitan dagiti banag nga makita ti mata. Tamapukaw dahan dagpaot ngem dagiti banag nga hanga makita iso ato. Ang pesong hanga makita tamo nga min maibulsa. Pero di pusong nga nakargaan pumigsa. Anyo madlaw no kan kanayong kagbasa, agdengeg agadal kasla pumudot jirik na. Lawan dinuman natin may isang arwat.
nga nalpas nga no susar, ijay lugan medyo van, tawon, di jay, ngamin di jay susaran ti pang long distance, ijay seminar di Bulacan, ijay Bicol, Sambales, hindi ko na. Ngayon, hindi nag-pandemic, di siyempre awan makaadayo, nabayag na na-stock. Amoy ti pagdaksan na, yung tanaw, nagluganan mi na pantugi karawa dyan. Nagidap, ayaan, ijay tabok, nagidap. Anya ti pagdaksan na, ijay hanga pa kaus-usar. Dahil ta kararwa tayo nung mabayag nga mo mapakan, tiriknam, slawang gangganas mo nuwan. Apay, makariknakan, masaksakit ta kararwam nungos jay. Apat agdanag ka. Apay ngayon to no, agsagabasap tayo, agsakit magkarag ti karabukob tayo, kada ulo tayo, nagalisto tayo, agsawar. Di tayo amo ta kararwa kumaa. No marik na tayo dahil ta kararwan, ngagkapoy mo yun no, kasano pa karik nagkapoy, agpupungtot ka. Tapos, nakaparikot ka. Pampanunutom na nyamin, hindi niya masakbayan samantalay, bagat ti Biblia, mo pakialaman deta, ta siyak ti akin biyang deta, ta siyak makitak ti dulo na, dara pampanunot mo. Amok ti masakbayan, urampay na pasamak ko na langap ni Apon. So, ito yung dadalan tayo, so, na apay italak tayo ganyan na Tamo na ti hampay na pasamak. Amo yung kabsat, amo na tungpal ti biyag tayon. Iti Diyos, isuhan ti biru-biruon da ito. Amo na pagtungpalan ti biyag tayon, amo na tayon. Amuna no madisgrasya kanto, amuna no matay kanto ti kasting aldaw. Amuna no sinun to umuna nga matay di balayo. Amuna no addan to ti sakit nga tumaod king ka grabe. Amuna no addan to aldaw nga parikot ka tinakadakdagsen. Yay, adda dagi jay to mang kontra king ka. Mang padagas amuna dagi tan. Sungurog na dito adalan tayo. Panagtalik. So nga mo yung revelation ko na. Sika ko na. Maag ka na talaga ko na. Sikakit tinakakaasi ako na dyan. Revelation 3:17. Sikat tinakakaasi ko na. Sikat tidagsang gasat. Taapay kunam nabak na ka. Material ata pang bituka. Takararwam awang karganan ko na ni ako. So nga ti paglasinan tayo nuwan. Nga kasla masaksakit tayo. Apay awang gangganas tayo basa. Apay awang gangganas tayo denggen. At damat na kita maipatpatulod pa. Nga dengdenggen tayo. At dapat di kaya basaan tayo isursurat tayo. Ate, awang ganas ko. Agkap-kapoy ka. Madama ka agkapoy. No hammo agapan, dahi tagtinag ti sakit. Yan, no hammo agapan. Sige, bye-bye up. Tuno ka nagtinag na sakit. Anya di jay, sakit spiritual. Awamat di pa rin siya, tibagim, nakasalsalun at ka. Ngayon, nervyos ka. Nakapungpungtot ka. Nakauy-uyong ka. Nakalisto ka, gipapapan. Nakalisto ka, masaksaktan. Yay, masakitan di kararwan. Tapos nakaparikot ka. Nakadadayo pa nga mangyari. Parikotan naman kat kagurgurat ti Diyos di kasyan. So na lang ito yung makaamo yung masakbayanan kung na ti Biblia. Masakitan. Kita mo yung mati masakitan. No, nga magapan. Niya pagtungpalan na. Matay. Di jay kumatihan tayo nga. Padanunanin. Kasi no natay ti karwa tayo nga ay urag lablabutap tago awis king kawang ganas mo may tinasuyo. Kawanin. Uray niya di bagbagam nga deta nga taon. Awan tirik na na. Salamat din nakalungon na. Dita saram man din nakadado nga makan. Kaya mo makabangon na taong pigsa na. Awam mo ramanan. At awam mo di kararwanan. Kasta ti kararwa tayo numatayen. Ana pa yung agdengag. Agdengag kat. Asla yalang-aling na lang ata. Natay nga rin. Dahil dati nakamamak na pagtungpalan tayo, no? Han tayo nga agapan. Iso kakabsat. Bayat ti pa nagpatpatuloy na daytoy. Aramid tayo, ulitit manin. Han tayo kumabaring-baringen. Dahil nga aramidan tayo. Daytoy ti pudlo nga kinabak nang. Ang pudlo nga masirip tayo. Iya nga makita ti mata. Kinura nga maibulsa. Kumapoy man din ang luwar nga kinatao tayo. Ngayon ti mapabaro dyan kinunod namin napigsa. Nabaknang. Ado ti hugutom nga induldulin mga pigsam nuwa. So nga diyan na kinunod. Mapabaro. 2 Corinthians 4:16. Basahin nyo diyan 4:16, 17, 18. Nagmayat diyan. Diyan kung mapanggap ni Apo ti biyag tayo. Data salon at tayo. Data pigsa tayo. Ngayon balitad, ti tao santo laggarawan no naladaw. So nga sapay tumatanawatan tayo. Dawatan nga tumakda tayo nga rod kakanta. Tayin tayo managkararag. Iti panangilo ka tayo, dawatan tayo kini Sister Trising.
Kaisuna ti mangidalan iti panglukat nga kararag kada iti aramid tayo. Diyos amami nga nailangitan. Apo Diyos, iti maminsan manen apo nga gundaway. Tinipon-tipon na kami apo nga agakabsat tapnon kastain kami. Agadal kadagiti napapateg nga sasaom nga. Pagpunno mi apo kadagiti pagkurkurangan mi pay tanakapoy kami pay laeng apo. Ngem sakbay na kadi apo. Pakawanem kadi apo titunggal may sa kada kami. Nga anyaman apo tinakitan nga bildot ni apo ingagara mi man ngano saan apo. Tapnon kasta apo nadalos kami apo nga mangawat kadagiti. Mensahem apo nga ipalasat mo apo kadagiti. Mensaherom apo itanga aldaw apo. Itanga malem. Ket apo Dios ammomi apo nga sika ti makikaadda kada kami iti daytoy nga aramid mi apo. Ket amok apo nga no addaaman apo agpanggep nga mangsulisog kadagiti kapanunutan mi apo sika apo italek mi ken ka apo ta sika ti Dios aman nakabalin apo Dios dagitoy apo iti dawdawaten mi ken ka may goto itinagan ni Jesus na anak mo. Amen. Sa panagtultuloy nga rin kakabsat iti nga aramid tayo. Kuntay man kakabsat tinabara nga palakpak iti Diyos iti dahi tinamalim. Apo giyaman kami kinaimbag mo manin nga patuloy o Diyos nagmanifest iti tunggal may sa kada kami. Pud na launay apo sika iti Diyos nga may maysa. May maysa nga Diyos mi nga kang runaan nga pagtalkan, kang runaan apong matarayan mi in times Lord nga dadagdi banag o apong nga dumteng kada kami. Sika o Diyos iti umununa nga tarayan mi taawan iti sabalin o Diyos nga tarayan mi. No delaing apo iti nabilig tinapig sa apo nga Diyos mi. Kiyaman kami apo kaya kakantante kakabsat ikawang tunay na Diyos. Pupurihin ka o Diyos sa aming alay. Ang aming alay ay pagsamba. Ang walhatian kung karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos.
yaman kami ang karumbang lang Lord isusublim ken ka iti kang ngatuan apo nga pamadayaw ken panagyaman ta kukam amin apo dagito itinagan ni Jesus kunati kakabsat iti Sakbay nga ipagpatuloy tayo kakabsat. Ni Sister Nenang. Ilang may bagbagami king ka. Tahampay pinutuan no hampay nga lipas wano inala ni Apo dahil tabiyag mo kat dahil ito'y pagkakataon ngayon tangay kasta ka mautob mo kuma dahil pangusaran dahil sa lunat kitaan no napigsa tayo konforme ubraan tayo nga maliwliwayan tayo nga mintitaraon ta karuta isu nga grasyam data swerte ka pay ayat pa lang ti Apo data ta han nakapay lang innala nik kan nakapay ti tsensa isu nga ito'y ti pangawawisan miking ka ta ito'y mo ti kaadwan yan tangay no kitawon tayo nga naggimong dita awan sa bali paggimgimongan tayo di italat ta balayo so nga baliwan tayo may tapno makapag nakapay ken talalo nga makita ni Apo no talaga ti pusong ket agpursigiga ya hanga problema deta diferensya mas nasisya at pay ta ma-exercise mo ti magna talalo nga makita ni Apo no no iti pusong ket talaga ipapuso mo ti taraon ti karawam so nga irugi tay nga ruden mangrugi ken ni brother Emilan well, DJ topic tayo din na minsan nga panagtalag. Panagtalag. Ano apay nga dapat nga dalan tayo na ibagak din na minsan. Nga Diyos lang ti makaammo iti biyag tayo ngamin. Hampay napasamak ti biyag, ay hampay napasamak ti mapasamak amunan. So nga kailangan nga isuna ti pagtalkan. Awan sa balin. Ngimtata, dalan tayo man, apay minsan nga maibaw-bawing dahil pa nagtalik tayo, iti sabali nga banag. Minsan nagtaltalik tayo ti tao, minsan nagtaltalik tayo kadagita material, dagita pang physical. Jay, uno saan, minsan nagtalik tayo launa iti pigsa tayo. So diyan ba, diyan nadal tayo di Jeremiah 17 verse 5, nga mailunod tiyag kamatalag ko na tipada na nga tao. Ken, pagbalinan na titakyag na isot pagtipigsaan nan. Iya takyag ni baga na sa lunat. Na minsan han na tayo matitiliw na apong tugaw ng agbasa. Minsan awan oras tayo nga mapanti kakastoy. Data, agtaltalag ka masyado ta sa lunat mo. Apo ti apo, inoran oras sipsiputan na ata. Mabalin na data nga ikkaten. So ano apay mailunod, maminangakayat ni apo. Ta data kararwa, mabaybayan tayo no kwa. So ngayon tayo dyan ti topic tayo ni Brother Emil tayo muna. Santo Sumaruno ni Katrina. Santo ni Kwa, ni Sister Nora, ni Sister Crising, ken Sister Nita. Dayjay imbaga kita nga apay nga maibawing. Dayjay panagtalik tayo no daduma iti sabsabali nga banag anya ti makarason. Last to ni Brother Alex senso nanto ti mangi last kanton niya i-closing prayer to Mr. Meng. Niya ko tayo. Tanga kaaduna mo. Ay, sige. Gana rabi. Ayun ni Daryl. Okay. Siguro habsat iti panagadal tayo sa uti Dios. Nga isukabsat iti subject tinintay nga dalim ka habsat no kasano nga minsan nga adji rason no apay nga antay nga makapagtalik iti Apo. Dadi makagapu ka habsat no apay nga maibawbawing dadi panagtalik tayo minsan iti Dios. Lukante man ka habsat iti Biblia tayo dito Roma chapter 8 kahabsat dito ko nga alan kahabsat iti sungbat ko kahabsat kadayto nga sa ludsod kunana kahabsat iti Roma chapter 8 verse 5 kunana dito kahabsat up to 8 tadagiti umanurot ti lasag panunutin da dagiti linalasag ngem dagiti umanurot ti espiritu panunutin da dagiti banbanag ana espirituan ta tinakem an nilalasag isu ni patay ngem tinakem tina espirituan isu ti biag kental na agsipod ta tinakem alinalasag maibusor ti Dios ta saan nga paiturayan ti lintek ti Dios ket dinamet kabailan Apolos ket dagiti agbiag alinalasag saan da mabalin nga ayatan iti Dios kahabsat nakita tayo dita wenno nang nagantayo daytoy gamin minsan kahabsat iti rason no apay nga may bawbawing tayo dadi pa nagtalek tayo ti Apo amo kahabsat tunggal may sa kanya ti adati talek tayo ti Apo amen adamutin kahabsat na develop pa niya nga talek tayo ti Dios ngumlaan kahabsat
minsan gapo kadagiti pagpupukusan ti kakabsat iti lubong, kadagiti minsan kakabsat sa may balbaling iti attention ti kadagiti sa baling nga banag mapukpukaw dagiti talagta iti Apo. Amen kadi kakabsat. Amen kakabsat. Ambok na tunggal may sa kanya tayo. May experience ay iti kakabsat. Ngano amuta iti Dios kilala tayo talaga iti Apo. Minsan kakabsat gapo dagiti kaabalahan wenno kabisit ay kakabsat kada iti lubong. Agbalbalin kakabsat nga daydi talagtay ti Apo transfer kakabsat kadaydi karibal na kadaydi kakabsat ket nagdakkel nga karibal iti Apo kin paginimunan na dayta ket iti may isang kakabsat nga sungbat ko pay ditoy no apay nga may bawbawing tay kakabsat minsan daydi pa nagtalagtay ti Apo kakabsat ammo tayo nga amok nga tunggal may sa kanya ta ammo tayo aware tay kakabsat nga dayto nga min direct iti lasag tayo. Amen kakabsat. Daydi kayat kakabsat iti lasag tayo. Isu nga minsan daydi talagtay kakabsat iti Apo uri bagatin kakabsat nga iti Dios kilala tay iti Dios nagdakkel iti talag ko iti Apo isu na iti nangaon kanyang iti basol uri no ibagbagatay kakabsat nga adda daydi on will tayo ngano isu minsan kakabsat iti nasurot tayo hantay nga aramidon daydi pagayatan iti Apo nga kunana kakabsat di verse 8 hantay no kang ayaten iti Apo taapay kakabsat minsan iti maayat tayo no kan dagiti banbanag ditoy lubong nga dayta kakabsat ke mangpukaw no mang dadaol iti kararwa. Aminan tayo man kakabsat no saan ket pudpud no dayta kakabsat nga may experience tayo. Isu nga iti kang runaan nga kakabsat nga kalaban kakabsat tayo iti sarili tayo met lang hang nga iti sabali hang nga ata kaabay mo kakabsat wenno iti lubong. No di kakabsat ti sarili tayo. Amen. Isu dayta iti nangruna kakabsat nga mangi bawbawing kanyati kakabsat di panagtalagtay ti Apo taapay kakabsat iti kapigpigsahan tayo no dati pigsa iti tao adda kakabsat iti material iti tao anya kakabsat iti number 1 kakamanga na dayta buka kakabsat tunggal may sa kanya ti hangga iti Dios pagamat kilala tayo iti Dios kun ang arad kakabsat amuta iti Dios gumakapangerihan iti amin nga minsan kakabsat iti no adda dagiti paspasamak iti naldaw-aldaw minsan iti kamangan tayo minsan kakabsat iti tarayan tayo hangga dagiti bilig ken panakabalin iti Dios to dikit kakabsat dagiti material dagiti banag kakabsat itoy lubong. Amen kakabsat. Isu nga iti number 1 guard kakabsat nga kaaway wenno kalaban tayo hangga iti sabali. No dikit kakabsat si tayo dagiti direp iti lasag tayo nga dayta iti kayat iti Apo nga humiwalayan tayo wenno dayta kakabsat iti kasapulan nga labanan tayo. Tadangarod ket adalan ti kakabsat patayin ang pita ng laman patayin ti kakabsat dagiti direp iti lasag tayo taday ta kakabsat iti ganggamitin iti kabusor kakabsat nga mangyad adayo ket dagiti panagtalagtay ti Apo kakabsat mangi separate kakabsat dayta dagiti nangaunan kanyata iti Dios kakabsat nga yen ti relasyon ti kakabsat iti Apo. So nga kakabsat may isang nga isunod kakabsat ito wenno sa isaruno nga saludsod kasanutay kadi kakabsat nga i-develop pa dayta kakabsat nga panagtalagtay ti Apo. Amen. Nakita tayo diyan kakabsat nga iti sungbat ko no apay nga kasapula no apay nga iti rason mayat adayud wenno mahiwhiwalay ti kakabsat mahat-hati dagiti talagtay ti Apo gapo dagiti derep kakabsat iti lasag tayo. Ket kakabsat kasanutay nga ma-develop kakabsat dagiti inot nga uray no minsan kakabsat adda dagiti ma-experience iti sarili tayo nga kasla dagiti banbanag dito lubongan iti mapagtaltal kan tayo. Kasanuti kakabsat nga ma-develop dayta dagiti totally kakabsat. Magdepende tayo talaga identi kapangyarihan iti Apo. Amo kakabsat nga ammo tayo nga iti Dios isuna iti makapangyarihan iti amin. Isuna kakabsat iti nangted kanyata iti biag mo tayo kakabsat dayjay. Iti kahit ko kakabsat nga punto dito no kasanutay nga i-develop dagiti totoo pa nga panagtalagtay ti Apo hayaan tayo nga iti Dios kakabsat iti trabaho ti biag tayo. Amen. Ipalubos tayo kakabsat nga iti Dios isuna kakabsat iti mangiturong iti dalan tayo hang nga daydi bukod tayo kakabsat nga pagayatan. Magets yu kakabsat ti bagbagak. Hayaan tayo kakabsat nga no adda dagiti experience tayo kakabsat iti naldaw-aldaw adda dagiti banag kakabsat nga ipalubos iti Dios kakabsat nga pasaren tayo ipalubos tayo kakabsat nga isunat lang itagtrabaho hang kakabsat nga garamit tayo bukod tayo nga solusyon dagiti banag kakabsat nga kaya tayo met nga aramiden kakabsat hantay ko mga aramiden dayjay tano kayat tayo kakabsat nga i-develop dagiti panagtalag tayo ti Apo hayaan tayo nga iti Dios ti aggaraw dita kakabsat ti kwento ti Israelita amok nga ammo tayo daytoy
No api kakabsat nga impalubos iti Dios nga kamaten kakabsat dagiti taga Ehipto, dagiti taga Israelita nga rimnuar kakabsat diyan ti Ehipto. Amok nga dati panggap iti Dios dijay. Nya ti panggap na kakabsat iti Dios dijay. Pangatpon na kakabsat di panagtalek iti Israelita iti Dios nga namarso kadakwada. Amok kakabsat nga dayjing nga panang palubos iti Dios nga panangkamat bagamat na irwardan kakabsat diyan ti Ehipto. Iti promesa iti Dios kanya da irwar na isuda. Ket hantun nga mahabol isuda kakabsat iti Israel wenno Ehipto kakabsat. Nga maamuy iti panang palubos kakabsat iti Dios nga makamat da palang wenno kamaten isuda kakabsat dagiti taga Ehipto. Amok nga plano amin kin panggap iti Dios dayta kakabsat. Ta iti Dios kakabsat agpakpakilala kanya tayo dagiti banbanag kakabsat nga kaslahan tayo abot iti unawa tayo. Amen kadi kakabsat. Nga kasla minsan kakabsat iti panunot tayo mangiruruman iti Apo. Mangmangted kanya ti kakabsat iti problema suot kakabsat kanya tayo nga kasla nga kabaulan kakabsat dadi kaya tayo. Ngamamuyo kakabsat hayaan tayo iti Dios nga garamid ka dayta. Ta iti panggap ken plano iti Dios kanya tayo kakabsat pagsayaatan dayta iti kararwa tayo. Ta iti i-develop iti Dios kanya tayo kakabsat hanga dayi pagdaksan mo dikit pagimbagan nga agtalek tayo kanya na dayi po pwede na nga aramiden. Ket amuyo kakabsat kadagita rinibo-ribo kakabsat nga bilang iti Israelita iti agtaltalek lang dita kakabsat da ko lang da Moises lang ni Moises lang kakabsat ti makita tayo DJ amen kakabsat nga nakita tayo DJ nga dayi pa nagtalek na talaga iti Apo nga ibaga na kakabsat DJ nga dati aramidin iti Dios amen kadi kakabsat pudno kadi kakabsat nga dati naramid iti Dios kanyada adda inopen na kakabsat dayi bye-bye. So nga, kanyati kakabsat, kadagita dumdumteng iti individual kanyati, mapa-financial man, mapa-material man kakabsat, mapasalun at man, amen. At dati plano iti Diyos dita, hanga pangirurumon ni iti Diyos kanyam dayta, no dikit kakabsat, ingato na gamin di faith mo. Uno saan kakabsat, ririingan na ka, ta, minsan, sabali iti tutok mo, sabali kakabsat iti pangibalbalingam, dadi panagtalek mo. Amen kakabsat. Sungar nga kuna na kakabsat ni Apostol Pablo, 2 Corinthians 12, verse 9 kakabsat. Pasahan tayo manday jay. Kasi ni Apostol Pablo kakabsat impalubos na nga iti Dios iti nagtrabaho kanya na bagamat aday iti sakit kanya na kakabsat nga inted ni Satanas. Amen. Nga namintalo na nga kakabsat nga impray ngam hanga naikat tayo jay. Amuyo kakabsat iti inaramid ni Apostol Pablo in paturay na kakabsat nga iti Dios iti trabaho iti biyag na. Kahit lang kakabsat iti Dios nga no gamin agtalag ti kakabsat nga buo iti Dios isuna ti agaramid ti pamuspusan tapnon kasta ka ma-maintain dayta kang salunat mo, ma-maintain kakabsat iti poder iti Apo. Amen kakabsat. Kunana diti kakabsat verse 9, 2 Corinthians 12 verse 9. Ket isu kinunana kanyak ti parabor mo makan anayken ka. Dati panang kabalin ko mga na iti kinakapoy gapuna siraragsakak unay nagpasindayaw anang nangro na kadagiti kinakapoy ko ta tapnon ti panakabalin ko ni Kristo sa Lukoban verse 10 gapuna mapneka kadagiti kinakapoy dagiti panakoy uyaw dagiti pakasapulan ti panakay dadanes ken dagiti rigrigat gapuken Kristo tainton nakapoyak isu ti kapigsak kakabsat iti Dios agtrabaho kadagita nga iti Dios kakabsat kayat na nga kumapoy kakabsat dahi lasag tayo. Amen kakabsat. Kayat na kakabsat nga kumapoy dahi tatapnon dahi kinunag kakabsat nga kinatao tayo dahi iti mapabaro iti naldaw-aldaw dahi iti mapapigsa. Kat no dahi nga iti mapapigsa kakabsat syerto kakabsat nga iti tarayan tayo iti Dios hanga dahi banag iti lubungan ta nakapoy tayo nga roden. So nga iti kahit iti Apo kakabsat, to kasanutan nga i-develop dahil nga panagtalap tayo iti Apo, hayaan tayo lang nga iti Diyos iti trabaho kanya tayo. Yun kakabsat, iti panangdamili iti Diyos kanya tayo, iti panagtrabaho iti Diyos kanya tayo, minsan nagsakit iti lasag, amen kakabsat. Nagrigat mo nga panunutan, nagrigat mo kakabsat nga i-explain, no kasano kakabsat dahi aramidin na kanyam. Namamuyo gayam kakabsat iti Diyos, pagpakapuin na dahi talasag tayo, pagpakapuin na kakabsat dahi panagtalap tayo iti lubong. Kiskisayan na kakabsat di panagtalak tayo iti lubong tapnon kayat nakakabsat nga iti pagtalkan tayo lang ket isuna lang kakabsat iti tarayan tayo sunga kasta kakabsat iti maysa nga naalak nga no kasano kakabsat nga i-develop dahil panagtalak tayo iti Apo hayaan tayo lang kami nga iti Diyos iti trabaho kanya tayo
agid turkin aganos tayo lang arog kakabsat ngay kanayon ting nga adal kanayon ting mangagan nga sharing aganos agtepel agidtor kada gidi proseso iti Dios ng pangipagpagnan na kanya tayo tadayta kakabsat hanga pagdaksan pagimbagan iti kararwa tayo tapno gumato pay kakabsat uno ma-develop dadi panagtalip sayo iti Apo siguro kakabsat dadi lang tinay-share ko iti iti sumo. DJ, intag ko na tayo kinyayo. Kasla ibagayo mo, di ka panunutan yung bawa hindi ka kasla kuwamat, maritrik na yung mapagtalasan yun. Ano apay nga, saan nga makapagtali na minsan di panunot tayo, di puso tayo, di yan di pa nagtalit tayo kay Apo. Yan. Ibagayo lang di ka kasla kapanunutan yun. Yan. Kinahaman si kayo. Di kita makikita yung pagtao nila. Na oray pa hindi ginamati. Yan. Bagay di ka panunutan mo. Sister Krising. Sige. Bagay di ka panunutan nyo. Tapno makita tayo nga maananag yumot lang dito yung kwa tayo. At least kit adda kasla na nasagap-sup yumutin. Ano na uawakan yun. Kasi yan. Sister na sa Siyempre, di bawain di experience sa'yo. palakpakan lang sa amin. Ala, sige. Laura, ito gawukan. Ay, so. Mayat kami numangagmat lang. Tapnon, makita mi matijay kamunod na. Dijay kaslam, abot yu. Kadagiti adalan tayo. Kasyay. No kasapulan tayo nga nayunan. Wano, baka si kayo pagkatimang punon. Oh, kasyay. Dijay ti pagsayatan na kami deta. Ala, sige na. Sister Kusing, sikan. Kasanto sumuplat ni Sister Nora o santo ni Sister Dita. Ako nagawag man datan kasi sumuplat. Sika manta. Damay bagamta. No, anya mo't di ka sila nga sagup-sup mo. Nga apay nga ti Kristiyano. Marigatan dalaunay nga agtalinaad. Di pa nagtalag sa Diyos. Anya di kaya rason. Ado akin. Oh. Mawatak ng marikna. Itakper ko lang yan si. Ay, alam mo balin, conforme lang tanong niya di kayam. Kayam tito mo. When? Iti babaan din nakpanakbasa aga po ta hanak nga makaumay ti ibong tayo o ti Domingo yung di aginaldawak nagbasa kita natin pangadawan tayo kintaya dadalin ngamin kaabsat pudno lao na iti panakari na ti dati sa ni Apo Diyos nananipod inrugik na ito ado di iti amiriset nga patyak launay na ni Apo Diyos man nakabalin kuna na pa'y gamin na nagmilagro at kuna na pa'y iso nga rod nga ako kadagigay nga mabasak ken October. Dahil ito nga bayag ko pa nagbasbasa. Awan sa bali na may baga na ano saan nga isusorot ting kuana nga agpamati. Pangrunaan na digiti bagbaga na dito kasantuan na Biblia. Dede lao na panang salimot-mat. Pudno lao na gabsat. Nga babaan din nakpan ng basbasa
aldaw rabi ay naksal salimot matan itigayak mat nga agkararag malpas kumangken mangrugiak agkararag akin ko na babaen iti panagpamati ini Apo Diyos. Kapunak nga ron ay so ti salsalimot matapkel daw rabi ito'y nga balikas niya Apo Diyos. Kat amotay natawag sa ibaga naman nasalimutan nyo. Nagitibilbilin ko kung na naman. So nga ron ang ko may base iti sa bali. Wala nga dahita. Iti mariknak kan maawata. Kat pudno launay kabsat. At patid ka rin dati nakinunag akinataok numampay. Uray pa no. Mga anak agsida agdapalak ti asin kabsat. Pudno launay. Kada ito kinarigat ti panagbibiag mi. Awan ti diawan. Ang kulibakan ken hangko nga ibain kabsat. Kaya ita nga bari nak tirad ti nakinunag nga bagit. Pati mat ti kinatao na tirad. Kasi suwarag si daw ni pastor. Hindi may di naminsan. Kahan na kagbali. Buwan. Ana magpagpagwapo. Ana magpagpapaubing. As may sala kaya. Puno launay. Nga iti asidag kundo iti pamati ng Apo Diyos. Puno launay. Nga alain na ikan na ka ti natibker nga ri na panunot isip. Iti kinatao. Andamat nga ado siguro ti makikita yo sis nga tas kanya ko nagpaypayso ket ado pay mat tigiti umupingam siya iti taen nga iso dati umuduna ket dahita ti pagyaman ako na kinapo Diyos iti panangipaay na ti kirad di salon ako. Yung tikinatao. Pudo launay. Data. Amo tayo kabsat datan. Dati pa nga bayag. Amo tayo yung tilinaon dati. Pasbasaan tayo tinasantuan na suratan. Biblia. Ay talagang kabsat ki. May sirko. May pakamumat. Nawampay no nabayaga ko nga andak magkikita ka sa panagigimong tayo po no. Dandan ko makaya manipod jay Terminal 3 si Kalante walan naging gana jay kapilya sa mamindua kag sardeng nga magmagna. Well, dayat ko lang ma-exercise ko ti magna. Ita. Talaga nga nakapsok ti urap na ti sakap. So nga, mas di lang daramito. Aglalo ka sana mabalin na ka tricycle na ka baging hubing, di awamin ti ang isulog ka na kami ti kada bigat ti gano. So pag ano sanda lang sa do lumanon ti panagigimong tayo ay ket kaya po Diyos lang ti ada kanyak hasta kay kumamot kabsat na agigimo tiri nak talaga nga ada kada kayo ti paggigimo nga ay talaga kabsat ti ay share ko ket agyaman na agyaman nakot kada kayo ada ti ay share ko ba ket kastan kabsat ti ay pagkamot.
Pagkasing sampanas tayo. Sige. Patit lang. About ajay inhagal tayo. Mga pa'y nga nagrigat ngagtalina dagiti Kristiyano. Ti pa nagtalag dati ako. Anya ti rason. Gatay si Chong nagkausap na kasing tayo. Nadamat nga brabay po kananda. Ay nga, kakabsat ato yung ti may baga. No apay nga han tayo makapagtalinaed. Ngamin, adadagi jay uray no napigsa tayo kung kuna tayo no adda ngamin dagi jay lapod nga hantayo nga makapagtuloy no daduma. Gapo ka dagiti paspasamak, iti biyag, iti pamilya, nga no maawanan tayo iti no malipatan tayo dahil maaramidan ti Apo kumakada tayo ket maiteklad tayo ti kadilaeng may baga kakabsat kan kanya kung haan ko mga mapukaw ajay panagtalik tayo kung kuana dagiti nasursuro tayo ket dagiti al-al daw bumasitan ket haan ti panunutan tayo kuma agijay adun nga naglasatan tayo nga pagsubok iti biyag ket adda ni Apo nga mangtultulong kada tayo ket di na tayo baybayan. Sis? Wan, medyo bagana. O, dati na ibagam tatay. Ngati may isang nga makagapo. Maliplipatan tayo gamin ko na na. Dagi jay nararamid ti Diyos kinyata yung kinimbag. Paiso, kasla dagi jay Israelita idi. Into no awan man problema dan niya. Jay, tagdumayat manin, ti plaster dan. Malipatan daman di problema da nga sinolusyonan ti Diyos eh. So dahil garamid naman nga kay ti Apo. Naging bag-unay ni Apo. So dahil kunana nga minsan malipatan tayo gamin da gitar aramide nagpaiso deta. Da gitar aramide na Apo nagadumilag rubyag tayo. Nagado inaramid nan. Lagi pun tayo di jay tapnon ti kasta tuloy-tuloy di pa nagtalag. Iso lang aja ti pagkuka ako sis. Malipatan tayo gamin. So dahil ti may isang rason. Nyapay, Nora. Sige, mayat din na ibaga na. Malipatan tayo nga minukwa, nagijar aramidan ni Apon. So dahil may bawing di pagtalit tayo man sa mali. Ti may baga magkakabsat no apay nga nadadumaket mapukaw tayo iti pinagtelek tayo iti Diyos kapag iti kaado iti trabaho ngayon tayo panpanunuten kada hantay masango ti agbasa kada iti Biblia tayo kakabsat iso nga intayo kumapsot kada iti na espiritualan tayo kakabsat na awan ti oras tayo nga mangbasa kada iti Biblia tayo. Ket no apay nga pagkurang tayo iti panagtalag tayo iti Apo gapo kada iti sarili tayo nga kapanunutan ti at adda nga
sursurutan tayo kakabsat hanga iti instruction iti Dios no di ket iti kapanunutan tayo nga bukod tayo iti intayo sursurutan kakabsat. Ket iti maibaga lang kakabsat no apay nga antayo nga mapukaw iti pinagtalagtay iti Dios. Ket antay ko maliwayan kakabsat iti intay pinagbabasa ken pinagamamires kadagiti mababasa tayo iti Biblia tapno kasta agtultuloy tayo kakabsat nga agtultuloy kakabsat tiin tayo panangammo ken itayo panang surot iti pagayatan iti Dios. Ka iti tumunggal may sa kumakada tayo kakabsat panunutan tayo iti kinaimbag iti Dios muore pa no adu dagiti pangipipit ta kada tayo nga pangbubuteng da nga kasla ko matatakaw kakabsat dayto baksin no aban kano iti hantay nga agbaksin hantay nga maka-travel ken hantay nga magapan iti papanan tayo han kumadaydi kakabsat iti panunutan tayo no dikat agtalag tayo kuma kakabsat iti Dios i-commit tayo kiniti Apo iti amin tapno tayo makayanan dagito nga pagbubuteng iti Dios iti tao kada tayo. Di sumbat mo ti Sister Nora di Jaigen. Minsan kapukano di kaado ti pakakumikuman. Ket into no mapumikum tayo kano ti trabahon. Malipatan tayo kanon nga tarawnan di karuwa tayo babanda pa nagbasbasa ti Biblia. Uwa nagpaiso. Man, talpasan na di jay no kano kapoy ka. Hamo mapanunutan dagi jay rumbeng nga aramide mo. So nga minsanen, hamo malagip ti Apo nga isunat pagtalkamon, aging ganan nga may pawing ka di jay piksa mo. No. Talaga, si Sister Nita. Naipagkadabot amin nga nun. Pang panunot ka ba? Naipagkadabot amin din. Karana. Ibagim nga ruda, nagpakape. Anin. Sige. Lahat. Anyamat di may ibagam. Apay may bawing minsan di pa nagtaligtay ti Apo. Ure Kristyano tayon. Ure kasano pa'y bayag mo. Nya di ka di ras-rason. So di yasadag mo na ako. Yan. Sister Nita. Yan. Nga may record. Kaya mo kahit nga record? Hala. Sige. Apo Diyos ko. Awan brad, waday jay. Di maibagak lang mo't kakabsat ket kwa. Idi haanak nga kwa, makasursur din nag-open ti kwan, ti chapelon. Agbasa nak ka DJ kwa ni brother nga Henry J. Seminar. Tatan ko na apag gisulaone dagiti kwa dagiti na ititid nga kwa nga Nangyag mo. Wednesdays DJ basa at di Biblia. Nakut apo ko nakastuitik ba gusto launay ko naksis. Ket jak ko malaag sa uta kaslang no kas gamin nga kwa ajay hanggo maaramid DJ perfect. Isu nga agdudwa akno sa no maminsan nga agsao ta mamin ano nga may kukana ko nga agsaongem hanak nga talaga nga kwa so DJ nakwak meten nga ibagamot ti DJ matrik nak
aglalo no adda makikita kumot nga kwa nga DJ kasla ajay kwa isunan perfect tapos makita ket awan tuwanin kasjay bisa DJ ko na kunak apay kastoy apay kastoy kanak maminsan mo haang ko nga pa nga iso ti kitaek iso nga ni apo ti agturturong met ijay panunot ko no kasjay nga adda makita sis nga iso nga ti kwaek lang jay pinagpamatik ituloy-tuloy ko tapnon haan nga may bawing iti sa bali ket sa bagay ko na hamot siguro hangkumot nga tasad-sadyaen iti dagijay hangko nga dagijay hangko maaramid nga pagayatan ni apo total ko na amo namot siguro jay pusok ngem no maminsan haan nga pairalon jay ajay kwa haan nga pairalon jay para iti bagi tapnon iti kasta haan nga maikwati pinag manatalog iti apo ket dayjay lang kabsat may share ko kapeta yun Ben, bale tinaalak ki Jane Bagam, nga kapanunutam, nga apay minsan may babawing di pa nagtalik iti apo, di experience am nga, minsan pasarikit kitam iti badam nga namati. Nga adadagi di ba nga kasla pa ka diskurso na daan pa ka dismaya am nga maaramid da, nga saan nga maiparbeng iti apo. So, ngayon nadaltay din na minsan mailunod ti tao, nga kamatalik di padam nga tao. Apay nga ta nga mailunod, isut mang pabaaw no ka DJ ayat mon, di baram ti apon nga mang surut ken agtuloy kuman. Di talek mo ti apon, na ibawing mon yan ti tao ta isut nagtalkamon ata, apay nga isut nangikita am DJ, yan ti pusum kuma nga nagpamati ti apo, no si murti apo, ket samantalang di apay baga na mailunod ka, ti tao imperfect, oras nga nagkamali day ta pati si kanukuan ata kinitam. No apay mailunod pati si katalikodan na kati apo. Kasi DJ tao kuno apay hantay dapat ikita. At dalimitado ti tao Uray kay kayat mo nga tao. Uray favorite mo nga tao. So yung pagsasaong ako best friend, best enemy. At dan tulad na nagiging banag mo kayat. Iso nga maditi Diyos. So Jeremiah, sabi, di mo na ngayon yadal tayo. Nga mailunod ti tao, magkamatalag ti pada nga tao. No apay mailunod, DJ lunod ngay baga na, no apay ilunod na kati apo. Ngamin, hindi pusom gan panunot mo iso ti nang i-connecta amon. Daya pudot mo, bimaaw ka po ka dayayen. O, di na ilunod ka mo din. Ilunod, talikudan na kati apo. Daya tika na sakitan, talikudan na kati apo. Tapos yung may isang imbaga na itay, gapo ka no takasla, hana maararamid ti do mga maadadal. Sis, lalo nukwa, nga atakean na kan satanas. At ka di perfect ka tayo awan. Manipod ka nyaming agsasao. Amin tayo makapadas nga agkapoy. Amin tayo makapadas nga maitibkol. Nga amom tikit kitaan ti Diyos. Di kinapakumbaba tayo. Nga no naitibkol tayo, wano kimapoy tayo, talalungan tayo bumangon. Kuna ni Apo, kay basol mon. So nga kasjay, ti panunutom. Di nyama ba nagamo na arami, dan ka dapat maupay. Gagangay ti makipagna iti Apo. Ngam ataken sa tanas di no ka, di bagam nga naturod nga mangisaon ta. Kas lang amin hamumar aramid nga kunam, haan ata imperfect tayo pa. Amoy ti kay Apo, di napagos ti rik natay nga. Uray no adda pagkapkapuyak, uray no maitek-tek libak, pilitek ti bumangon, pilitek ti mangbirok ti Apo, kay ti Diyos ti kasjay. Sungarod minsan nga apay adda pagkapuyan tayo. Tagamin, biruken tayo no kati Diyos, nga iso ti mangpunno yan ti pagkapuyan. Tanong amin ti tao, ipagpagarup na nga napigsan, kitaan ti tao, agtalek di bukod na nga.
Isungod nga ipalubos na nga nakapoy tayo, tapos naugtalik tayo kanya na. Sanggiran tayo, birukan tayo. O, sisa, kasi atake no kan satanas di kaging ka. Hanggang nga agad adali, nakagtultuloy yun. Lamar aramid. Atakin satanas siya panunot mo ata. Tao tayo pa ilang nga nakapoy ka naruko. Mas kay kayat ni Apo nga hantay kitaan di jay, no di kitaan tayo di jay, haan nga marukod nga kaunog, ganang nga marukod nga kalawa, hang nga marukod nga kangato ti asi ti Diyos, di jay na isir ita. Di kita pagkakataon tayo hantay dadaulin lakit di. Di jay di kayat ni Apo. Siguro nakalang sa nita. Kita nagbayat di kita idea yo. Ni Sister Katrina ta close to ni Sister nang Ti maipon nukmut kakabsat yan ti tayo nga pag-aadalan may panggap ajay. No kasano tayo nga surusuruin iti panagtalag tayo ken no apay nga nagrigat nga surusuruin kakabsat iti panagtalag tayo ti Dios. Adawag kakabsat kadiji istorya ti Israel ta. Iti eksakto nga kapasamakan ti Israel idi kakabsat tatta isu talaga iti mapaspasamak. Kumbaga masarsarming tayo nga Kristiyano no anya iti napadasan nagnaan dagiti Israel idi kakabsat Israelita. Kasdi kanya tay tatta. Nga adda nga rod kakabsat iti istorya ti Biblia iti Exodo. Nga kalpasan nga nairuwarda. Ako kamin nga malagip na niya ti eksakto nga chapter na wenno anya di eksakto nga istorya na. Ngam ti malagip ko di nagpungtot ni Moises kanyada. Tada iti nagtanabutuban da. Nga kunana namin anon. Nga impapadas iti Diyos di pan nakabalin na. Ngam kasla hampay nga nabuo di pa nagtalik da. Kasla kalpasan ti nakadaadon nga impakita ti Apo kanyada. Bukod di sangapulo nga saplit. Impalasat na isu di nga iti baybay kakabsat. Apay nga ingana tatta ko na ni Moises. Hamal lang nga nabuo di pa nagtalik. Ket kasta kakabsat kanya tay tata. Nakadadon iti impakita iti Apo kanya tay nga milagron. Nagado dagiti papadas na kanya tayon. Yung apay nga tangamin kakabsat nagrigat nga sursurwon talaga ti agtalek iti Dios. Addamet dagiti area ti biag tayo nga kaya tay nga italek. Kas kumano no didigra ti pamilya kayam. Nga iturod nga no sikat ti makapapakasamakan na kasla nagrigat mo nga italek. Adamat di kayam tibukod mo ngam into na anak mo pamilyam ti agsafer kasla nagrigat tagtalek. So hanga makita iti Dios di kabuan ti panagtalek tay kakabsat kanya na nga kasta iti kaso ti Israelita. Adda ko na nakakabsat iti 1 Samuel. Inadal ta iti na minsan ket amok kakabsat aminado tayo met. Kunan ti 1 Samuel chapter 2. Di kayo agsaon ti kastaunay nga si papalangguad, di kayo kumapalubusan nga rumwarti kinapasindayag iting iwatyo. Tani Jehova iso ti Diyos ti pannakaammo, ket gapuken kuana dagiti tigtignay nagantingan da. Tiket ko lang alan kakabsat itoy, di jay imbaga ti Biblia nga iti Diyos, iso iti Diyos ti pannakaammo. Iti Apo ammo na iti samin nga banag. Kakabsat kahit ko lang nga ibaga kanya tayo, amo tayo datoy, amen? Amo tayo nga iti Diyos na nakabalin, amo tayo nga iti Diyos kat nabilag, iti Diyos kat iso iti man nakabalin ti so amin, awan ti makakaya kanya na, awan makaartap kanya na, awan makapantay kanya na, amo tayo di nga sirib, ngam apay kakabsat nga di pa nagtalik kanya na nagrigat nga aramidin. Kasla di na ibaga ni Sister Sofia di na minsan kakabsat, masarakan tayo data yan ti Salmo, chapter 139. Di jay haampay nga na ibaga kakabsat iti bibigtay nga amo iti Diyosen. Amo tayo di jay kakabsat nga ibagbaga ti Biblia. Amo tayo, kung na nakakabsat iti tiket ko lang basaan. Salmo chapter 139. Iti verse 2. Amom ti itutugaw ko, ken itatakder ko. Maawatam ti panunot ko nga dayo pay lang. Handay pay na panunot nga amo ti Diyosen sa jubaga ni Sister Sofia idi. Mabigbig mo iti danak, ken panagiddak, ken paggaamom unay dagiti amin nga dalan ko. Taawan pay ti sao iti dilak kunana ditoy. Ngem adti o Jehova ammomon amin. Hamo pay naibaga ngam ammo ti Diyosen. So kasta di kabilag iti Dios. Iti verse 6, iti kasta nga pannakaammo, nakaskas daw unay kanyak na nga tuhaan ko nga magawat ko na ni Ari David. Amo tayo dati kakabsat, ngam ating nga ruti sa ludsod, nga dati mat iti sungsung-batan tayo, apay nga nga nagrigat, ti agtalek iti Diyos. Ati kakabsat yung mo na nga nakita. Haantay pa'y nga min kakabsat, nga buong-buo nga insuko ti biyag tayo ka ni Apo.
Namati tayon, Kristiyano tayon. Ngem mapaspasamak pa lang minsan kanya tayo, iti adadagay pa lang kasla estado ti panagbiag tayo, momento ti biag tayo nga, hantay nga kaya pa'y kakabsat nga talaga talikodan ti bagi tayo. Kasi ti totoo nga ng talikod ti bagi na kakabsat, buong-buo ti panagtalik mo iti apon. So, DJ, iti mo na nga nakitak, no, apay nagrigat iti agtalik, hamo pa'y talaga insuko ti biyag mo. Kut mahamo pa insuko ti biyag mo, at dadagi area ti biyag mo, hamo kayat nga pakialaman ti Diyos, hamo kayat nga italak iti apo, ta apay, hamo pa insuko, DJ, kanya na. Ta iti totoo nga simuko, Galatia chapter 2, verse 20, iti talaga sumukon, DJ sukong-suko iti Diyos, DJ talaga tinalikodan na iti baginan, Diyos iti agkwa kanyamon, mangi-drive kanyamon. Pero apay hantay nga minsan maitalak iti Diyos nga isuna ti driver, apay minsan aghawon tayo, DJ steering wheel iti lugan, apay nga si tayo, kayat tayo nga si tayo iti mangi-drive. Hantay pa talaga yung suko kakabsat ti biyag tayo no kasjay. So DJ iti nakita ko muna. Hantay pa'y talaga nakasuko. So iti tao gayam nga agkurkurang iti talak kakabsat, hangka pa'y fully surrendered iti apo. Isumit lang nga iti umuna nga step ti susurot ken Kristo, panang talikod ti bagi. Taham mo kaya iti agtalak iti Diyos, no adda di pagtaltal kam iti bagim. No ati bagim iti taltal kam. No hamo pa'y nga talaga nga buong-buo nga inted iti bagim. Kasi no talaga inted mo kakabsat ti bagim, awang pakialam mo na eh. Amen? Iti Diyos no kan iti aggargaraw, iti agtigtignay. So di kakabsat iti umuna nga nakita. Di handay pa nga talaga kakabsat nga naisuko iti bagi tayo iti apo, iti buong-buo, iti biyag tayo iti apo. Adda pa lang di porsyento kakabsat nga ang angkinin tayo. So ay bagana iti bilya hantay agbalin nga na agom. Amen. Taginatang natay iti Diyosen. Sa ginadal mi youth fellowship di Kalman ket no ginatang na kan awan dapat iti kuam power mon ita bagi mo no di kayat iti apo nga aramidenen. Yung mahanga maaramid ti Dios dayjay hantay pa nga talaga nga insuko kakabsat iti biag tayo. Dayjay kakabsat iti umuna nga nakita. Ken may kadua kakabsat. Iti nakitak pa may isa kakabsat no apay nga haantay nga masurusuro di agtalek. DJ pa'y nakita kakabsat kit DJ, butong tayo, ka DJ mapadasan tayo. Iti pa nagtalak tayo iti apo. Ta iti pa nagtalak ti apo kit by faith. Amen. So mabutong tayo, agbalin nga resulta na. DJ pa nagtalak tayo iti Diyos. Taha nga ipakita sigida iti apo eh. Lalo pa iti panagnatay iti apo kakabsat, puro sisiit. Rough road iti pagnaan tayo. Hanga nasaya at iti dana tayo kakabsat iti Diyos. Digi takot tayo, kadigi pwede tayo nga mapadasan, takot tayo nga maibaba, takot nga maawan dagiti banag nga da kanyate kakabsat. So ano apay nga hantay nga kaya, ken hantay nga masurusuro iti agtalek iti apo. May katlo kakabsat, hantay pay nga talaga kilala ti Diyos. Uray literal, no hamo pay mat nga talaga lubusan nga kilala ti tao, narigat ka nga agtalek. Lalo tata kakabsat, nagado ti scammer, nagado ti modus, nagado ti paraan iti tao. Amen. Makipatpatangan na kasaysaya at kanyang ngumlukon na kagayam. So nga tatay iti tao nakasigsiglat nga mga mo kadagiti nakadado nga paraan iti tattao nga mang switik ti pada na nga tao. Kasta na hamo nga lubusan nga kilala iti Diyos. Iso nga iti solusyon na mat DJ kakabsat adyan baga ni Brother Emil. Palubusan nga tuno aday palasat na kanyam hamo solusyonan iti bukod mo. Tapadasem garud kakabsat ti Diyos padasem DJ kapangyarihan na kasi no makilalam iti Diyos. Gapo di pa nakapadas mo, iji nga umirot di pa nagtalek mo. Kasi no mas makilalam iti apo, kabutang mo nga panawan ti Diyos, taam mo nga isuna lang ti makaaramid. Suna lang iti makatulong kanyam kadidi nga mapadpadasam. So ata kakabsat timbaga na iti Malakias chapter 3 verse 10, nga padasen dak, adapay kakabsat yan ti Efeso chapter 2 sa verse 10, nga padasin nyo iti pagayatan iti Diyos. So nga nagrigat tayo minsan nga talek, tahantay mapadpadasan. Kat no apay hantay mapadpadasan, no adda ngamin dagiti parikutan tayo kakabsat, no adda ngamin dagiti mapadasan tayon, solusyonan tayo sigida. Amen? Agaramid tayo sigida iti bukod tayo nga paraan. Iso nga hantay makita tuloy, di pwede nga aramidan iti Diyos. Ije nga nabuo kakabsat, iti panagtalek ni Maria ken ni Marta. Idi dimteng ni Jesus, pero too late para kanyada, iti idadateng ni Jesus. At kanda nakakabsat adya pan nakatay ni Lazaro,
Una na ti kanta nga 4 days late. Upat nga aldaw nga naladaw kanu ni Jesusen. Iso nga gaputa na laten, adayo yan ti panunot da nga kaya ni Jesus nga pagbiyagan. Ngam gaputa pinadas da pan nakabalin ni Jesus. Nga uri upat nga aldawen, kat mo upat nga aldawen nam namaam hamo mabiyag atan. Hang agungar atan. Nabangsitan kakabsat. Ngam amoy kakabsat inranta ni Kristo nga hanganapan ka di aldaw mismo nga pinangawis ni Marta ken Maria kanya na taapay. Ti panunot tayo ay agbyag pay ata ta kumamakampay ni Kristo. Pero insadya ni Kristo nga natayen. Insadya na nga iti panunot tayon kat awanen iti amutay nga solusyonan. So insadya na itinapan nga upat nga aldaw nga naladaw isuna. Ket ijay kakabsat nga napanik ni kanda di banag nga nagrigat nga panunutan nga imposible inti imatang iti tao kakabsat nagbalin nga posible. So kas jay kakabsat kanya tayo. At dadagi pasamak minsan kakabsat nga ipan na tayo, ipisok na tayo ni Apo kadijay sitwasyon nga iti bukod ti nga panunot, awan talaga ti kwanan, awan talaga ti solusyonan, awanan kakabsat iti remedyonan. Ngam no apay gayam ipalubos na Apo iti kas jay nga kalagayan, tapno ento na ag-rescue iti Diyos, ento no ag-manifest iti Apo, makita tayo ay kaya gayam iti Apo. When mabigbig tayo, kat di ka pan nakabigbig kakabsat, ijay nga ngumato, di level ti panagtalok mo iti Apo. Asla di sakit ko kakabsat, kasi hanga siyak lang nga personal ti nakaimatang kakabsat eh. Tadi pinagsakit ko, hanggal lang nga danak di balay, danak pa di bulakan, so nagado na kaam mo. Ken ma-share ko adi iti kakabsat. In talaga nga in ko talaga nga insadjay ti Diyos nga impanyan ti talaga nga, kasla nagrigat ko nga panunutan nga aglaing nakpay, uri dagi di makakakita. Tapay, hanang magagagas, aw mga vitamina, nga itetek ko. Ngam no apay nga impalubos iti Diyos kakabsat dijay, tapno mabigbig, dijay pan nakabalin iti Apo nga agtrabaho ka, dijay naka-imposible nga sitwasyon. Kasjay kakabsat iti tulong iti Apo kanya tayo, tapno masurusuro ta iti agtalek. Ngam no apay hantay masurusuro kakabsat, into no ngamin adda kapadasan tayo, aminin tayo manwun saan, dumteng talaga minsan kanya tayo DJ, komporme iti aramidin ken panunutan tayo nga pang solusyon. Iso nga haan tayo pulos mabigbig di kaya nga aramidin iti Diyos. When haan tayo nga makilkilala di pwede nang aramidin, kasi un-unnaan na tayo ti Apo, un-unnaan tayo ti Apon kakabsat eh, imbes nga impalubos na DJ, takayat na tagpakilala. Tapno DJ antas ti pamatim, panagtalit mo ngumato, pero iti mapaspasamak minsan kakabsat, unnaan tayo ti Apon, solusyonan tayon. Tuloy iti pagtungpalan na pan nakariribok. Ken kakabsat, haan nga agungar di pamati tayo. Haan nga mabuo di pamati tayo. Iso nga nagrigat nga masurusuro. Inayon ko jay, gaputa adda gamin dagi di makitkita nga pagtaltalkan. Adda dagi di pagpinpindiran. Adda dagi di pagtarayan, adda dagi di pagkamkamangan tayo. Adda mat pwede nga pagutangan. Kasi matataka nga mabigbig tayo iti Diyos. Nga isunat ti ag-rescue kanya tayo, mangtulong kanya tayo kakabsat. Mangpunno di pa nagtalik tayo, no adda dagi jay. Kita mo yung kakabsat iti tulong ti Apo tap na masurusuro tayo talik. Minsan, di nangagtatayin. Ikatan na dagi jay. Pakapuyin na jakin ruar nga kinatao tayo. Pigsa tayo ikatan na. Dagita minsan pag pinpindiran tayo nga material, minsan talaga gayam ipalubos ti Apo nga kaslama, makuha ka, maabatan ka, makirangan ka kakabsat. Tadijay iti pang surusuro iti Apo nga agtaliktay kanya. Kasla di Israelita kakabsat, so ano apay letang. Tinangipanan iti Apo. Di lugar nga awan ti sabali nga pagtarayanda, pagkamanganda, no hanlang nga iti Diyos. Kasi manghanga mabuo iti pamati da, no da di Ehipto. Kwada mo, 12 supplied da mo ti makan. Isang nga da di ang kakabsat, kunanan ti Acts chapter 7, nga nagsubli di panunot da kakabsat kasi hanga talaga nabuo di pa nagtalik da, nagsubli di panunot da jay, ta ijay kat supplied da ti makan. Pero jilet ang kakabsat no apay palubos iti Diyos di jay, kayat na masurusuro iti masurusurom di agtalik kanya na, kat awan sa bali nga pagtarayam kakabsat no dakalit tilet ang, di desyerto. Urimanen di kalkalpas kakabsat, iti pa nakabautisar ni Jesus, let ang manin. So deta let ang nga word kakabsat, deta di biyag tayo, nga biyag iti panagtalek tayo iti Apo. Nga minsan talaga, ikatan nakakabsat dagi di mabalintay nga pagkamangan. Mapantay agbulod, awan maipabulod da. Nahantay maawatan, minsan nagsakit na akom tayo. Amen? Experience tayo amin na dyan, nahantay maawatan dagi di nga panggap iti Apo. Nga minsan ikatan nakakabsat di jay.
Deji kakabsat, iti nakitak no kasano, no apay nga nagrigat tayo nga surusuruan. Gaputahaan tayo nga padpadasen, deji pan nakabalin iti Apo. Amen. May sapay kakabsat, ati pa iti nakitak. No apay nagrigat nga surusuruan ti panagtalik. Iti panagtalik kakabsat, ti kabadang ta ita Espiritu Santo. Hantay kaya nga bukbukod tagtalik ti Diyos. Kasi na nga to unay iti sirib iti Apo, iti trabahon ti Apo tapno kasdi lang kalaka ti panagtalik kanya na hantay maaramid ay dayta na awan iti badang iti Espiritu Santo nga isuna ti mangisuro kanya tayo nga agtalik tayo iti Dios. Hantay kaya di bukbukod tayo nga agtalik iti Apo kakabsat. Ngem no apay nagrigat nga surusuruan tagtalik iti Dios. Minsan mapaglidliddaang tayo di katulong tayo nga agtalik. Anya di Espiritu Santo. Ada minsan, dagiti decision tayo, plano tayo, at aramidin tayo tinaldaw-aldaw, nga iji nga mapaglidliddaang tayo. So, hanatay nga matulungan, ti Espiritu Santo nga agtalik, ta iso nakakabsat, iti mangisuro. Minsan, no awan kakabsat, di Espiritu Santo, no mapaglidliddaang, hana maitid, di talaga nga pan nakaawat, di sirib. Tapno makapagtalik tayo iti Diyos. Kasi di pasamak kakabsat ni Samson. Amen, nga idi napakapoy ito uray lan, kinwada, inikat da di matana niya, di pan nakaawat. Kat no awan ti Espiritu Santo nga mangtid ti pan nakaawat kakabsat, nagrigat itagtalik. No, minsan hantay masursuro. Baka awan di tulong ti Espiritu Santo, aji kakabsat ti nakita. Tatan kakabsat, opposite na atoy, kasano nga sursuruan, dagiti mo't lang kakabsat iti pangalak. No, kasano nga sursuruan, kakabsat, ikwa tayo, di sursuruan tayo nga buong-buo nga maisuko iti biyag tayo iti Apo. So, adi kanda kakabsat nga Jesus takes the wheel ko na. Nga haanga si tayo gayam iti ag-drive, mangi-drive iti biyag tayo ni Apo gayam kakabsat. Kas jeti kakabsat nga surusuruan. May sapay kakabsat, di tibak tatay nga padasin tayo iti Apo. Ipalubos tayo, di pangipalasatan na. Kanya tayo, tapno makita tayo, iti po pwede nga aramiden iti Apo. Ta ijay kakabsat ngumato di antas iti pamati tayo no panagtalik tayo. Ken may katlo kakabsat di jay hantay dapat mapagliddaang iti Espiritu Santo nga katulungan tayo kakabsat tapno makapagtalik tayo iti Apo. Isu nga dayti kakabsat panagbiag iti panagtalik. Uno dati mat lang dayat adalan tayo nga panagbiag kakabsat iti pamati. Dito iti kakabsat nga ma-experience mat lang adi tulong iti Apo. Takuna na ti Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 11, kunak kuma. Haan tayo nga maayayo iti Diyos. Naawan di pamati nga makita na kanya tayo. Naawan di panagtalik nga makita na kanya tayo. Amen? Iso nga, dito panagtalik kakabsat, banag dito nga, adalan tayo, manipod iti panangrugi, iti panagpamati tayo kakabsat, ingana nga, dumanon tayo kadiji level, iti pamati tayo nga matangkinan. Ket deta kakabsat, di kaslap pinakadaong ni Noe idi. Nga dapat bangunan iti maysa nga namati tunggal may sa kanya tayo nga magunod tayo lang ti pan nakaisalakan kasla digi time ni Noe idi kakabsat na isalakan da kadigi layos na ispalda kadigi layos kakabsat gapu kadigi daong ata daong kakabsat deta digi pamati digi panagtalik nga isu kakabsat iti dapat nga mabuo kanya tayo digi mabuo nga buong kakabsat tapno makalasat tayo kadeti kakabsat lubong nga pagpagnaan tayo digi lang kakabsat iti mabalin kong maipon no kadigi tingad adalin laimbag nga malintay amin. Espiritu Santo nga nang takaalatan na tayo pagbibigay na galabuga kakabsat nga makagapo no apay nga mapukaw iti panagtalik tayo iti Apo ngem laeng kakabsat ket nakita ket nangneg ko kakabsat digi jay opinyon iti tunggal may sa kanya tayo digi jay rason wenno makagapo nga maditi pagresultaan na di jay mapukaw jay panagtalik tayo iti Apo kakabsat ket may maysa lang iti kuana ket di jay nga may maysa na ibagatat tayo ni Sister Katrina di jay hantay pay nga totally nga linikudan nga talaga di jay na ilasagan nga panagbiag tayo ti may kadwa ket datoy absat ti may kadwa no apay nga kaslapunok lang di jay ti may kadwa no apay nga mapukaw ngin indot di jay panagtalik tayo iti Apo di jay panagbaybay atayo iti panagbasbasa iti sa uti Dios basta pabaya ka kasla awan duma na data
di at da relasyon mo iti may nga tao nga nukan kanayon kay nga agpatpatang at da komunikasyon nyo saan nga mapukaw di panagtalik iti tunggal maysa. Oy, nairot, napudot no kwa. Ngem no di yung kakabsat sag paminsan lagen aging gana ingin inot nga mapukaw. Kakabsat di kan kanayon yung nga panagpatpatang tati panakipatang iti apo kanya tayo kut dagita ako Di tamadlaan panagbasbasa tayo Isu nga imbaga na nga hantay nga baybayan kuna nadyay. Di panang basbasa. At dadi gajay panagsisharing tayo nga kaskadetoy. At dadi panagdengeg tayo ija kapilya. At dadi personal nga talagang palata. Nga DJ nga personal mo, mas nasimsimbang ijay, nga lalo nga makapatang mo iti apo, nga minduduwa kay ida Kat babaan ka DJ kan kanawin mo nga panagsuksuki mo at maananag mo ijay, DJ ayat iti Diyos. DJ pamatin iti apo. Kakabsat, ang no DJ nga minin, managliway tayo, managbaybay tayo, gapo ka DJ agdudumat at tayo nga dahilan nyo, mabaling nga DJ iti may nga rason, nga may salang kakabsat iti urang namin. DJ nagpabaya tayo. Oy, data kwarta hanga problema data Data pigsam hanga problema. Dagita banbanag nga makaigawid nga naibagayo tay nga dingdinggek hanga problema. Ti problema ta di pa nagpabaya. Oy, di talaga nga relasyon tayo iti apo. Isu nga ti pagtinagan ano pabaya tayon, imbes nga agtalik tayo kuna na jay kadagiti banbanag nga itulong iti apo kanya tayo, di agdamangkin masakbayan, ti pagtalkan tayo nukan, di gajay makitan. Hindi ganyan no ka makitan. Hindi pagtalkan tayon. Nati destroyer di pa nagtalik tayo iti apo, di ganyan banbanang at makita tayo iti lawlaw tayo Amo yung aming kakapsat di pa nagtalik iti apo. Hanga kas kadidya maited di makita. Hindi jay arami din iti apo kanya tayo. Kat minsan ngamin iti makikita tayo minsan, di lang maaramidan, di ko iti banbanag dito daga. Ang apay hantay kat makita di maaramidan iti Diyos kanya tayo. Ure data biyag mo, ure data pigsam, data salunat mo, nagsakit ka, pinalaing na ka. Ay kat data kit inaramid iti apo king kakanya tayo data. Yan. Isu nga, di gijay, iti kaslakurang kanya tayo, kabsat, nga no, hantay nga maanag di gijay, saan nga sagupsup kanya tayo, di kurang iti meditation tayo, digijay aramid iti apo nga saan tayo nga makita. Ket nukan iti pagkuatay nukan, imapan kanya tayon, digijay nukan ti pagpindiran tayon, digijay banbanag nga makita. Ammo tayo in iti Hebreo chapter 1, kin Hebreo chapter 3 verse 19, at digijay nga verse. Nga iti ibagbaga na jay, kapuk ka dijay sa anda nga panamati kunana, sa anda nga nakastrek, kaya nasaritain, anda nakastrek ti pagarian iti apon danay salakan gapo kurang DJ talaga nga pamatida iti apo. Nya ti makagapo may salang kabsat uno may kadwa kunak kuma DJ saan tayo nga panang kontinuar panang maintain DJ panang pakan kakabsat kada iti kararuwa tayo. Kabsat kit saan tayo lang nga mga no dagpakan no dikit di ure awan ti agpakan dapat mangan tayo. So nga dati kita Biblia tayo nga kaslaki ni Brother Binong tatay. Yan, nga oray na bayag nga hanak na ki-fellowship kuna na, ay kat inaldaw ka nga tartaraunan na di kuana kararuana iti sa uti apo. Kit no apay nga naibagak, nga kaslahang kamot agbalikot na pigsakalat ta, ti makagapo nga naibaga na, di tuloy-tuloy iti pandangan iti kararuana. Kasta kakabsat kanya tayo. Oy, numan pay saan ko nga may baga, kakabsat di pagsaya atan na di agtalig iti apo, amo kakabsat nga nagmayad di conclusion natin ni Sister Katrina. Ngimding ka, insungbat ko lang ijay, unot inang serak, di ijay rason, kin makagapo, no apay nga mapukaw, iti panagtalig tayo iti apo. Iti may kadwa, di kakabsat. Kanang pabaya tayo iti sa uti apo, unuhaan, pilpilyin tayo lang iti sa uti apo, unuhaan, sa tayo lang mga no dagpakan, di ijay iti makagapo. Nung kit di kakabsat, at dagpakan, dapat makan tayo. Yan. Kabsat. At dati kanya personal nga panang taraon tayo iti sao iti ako. Dore sublikon kini Sister nga Katrina. Iti panang sira uno Sister Meng iti panang sira. Dito nga aramid tayo. Kararag tayo nga kakabsat. Apo Diyos, amami ana ilangitan, agyamyaman kami manan o apo, kadato nga tyansang impay mo kada kami, taplon impay may manan tinaraunan o apo, tekin ulag no kararwan apo.
Alawin no Apo, tulungan na kami kadi. Kasi Apo, tultuloy dito yung kampanagdengdengag Apo iti sasaom. Sapay kumao Apo, tatuluyan mi matan Apo Diyos nga maisuko, dagiti bibiyag mi kanyam. Tapnon iti kastao Apo, mabuo kumamatan Apo dayjay pudpud no nga panagtalagmiken ka o Apo. Alawin no Apo, patuloy mo kadi Apo Diyos nga itud kada kami ti Espiritu Santo Apo tapnon iti kasta kan kanayon kumamot Apo Diyos nga dadaya panagtalagmiken ka. Alawin Lord, bendisyon nam nga rod iti mong galmay sa nga nagdengeg tatta kada kami ket sapay kumaapo ta dagito yung income nangagan nga sa saom haan laeng Apo Diyos yung income nangagan no diket maipabiyag mi kumaapo maipakita mi kumamaaramid mo kumaapo iti naldaw-aldaw ngayon kang panagdaldalyasat kadeto yung aludong. Alawin no Apo kas panagsisinami tatta sika nga rodan ti mang salwat kadagiti daldalan mi kastamot dagiti kakabsat mi nga dinanon mi ditoy patuloy kadi o Apo nga sikay ti mang salwat kadakwada. Alawin Lord, isublimi nga rodan ti gloria panagdayaw ken ka sikaan mi Apo ti pakaiturayan na dagiti kuna tayo ti amen.